Azul. Anṣuf yes-wen ɣer ttṣawra-kini wi d-nḥawec ass-agi n wass amenzu n meɣres 2019 di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim. Ssaɛa gar 9 ar 9:30 i d-nḥawec ttṣawra-kini i d-nfilmi, akka tettwalim dagi la place n Ɛemmar Imeẓyan, iwumi qqaren diɣenni la place l'ex-mairie neɣ la mairie taqdimt. Dagi d abrid yettawin rrif le bâtiment neɣ la cité Les Palmiers di temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, kullec ileḥḥu s tin liser, dagini d amkan i d-ssulin deg-s lɛalama imeɣrasen neɣ le monument i s-qqaren. Tettwalim, kullec yetteddu akken iwata di tṣebḥit-akini n wass amezwaru n meɣres. Dagini d abrid yettawin rrif uɣerbaz Takuct. Ma d amkan-akini d rond-point anda i tella la station n ifurguten yettawin ɣer taddart n Rǧawna akked tamiwin nniḍen. Dagi d abrid yettawin ɣer umarci, ma d wagi yettawi ar tama n temdint, ar la nouvelle ville. Dagini d lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi akk d ujardin neɣ abraḥ n 17 Tubeṛ 1961. Yettwafteḥ ujardin-agi 2011 i tqeɛden. Dagini tettwalim d les bancs tuzzal anda i d-ttemlilen ladɣa yimɣaren n temdint n Tizi Uzzu, d amkan-agi kan i sɛan, anda i leɛben ipartiyen n dduminu d lkarṭa. Akka tettwalim déjà ɣef 9:15, azal 9:15, 29, bdan aparti amezwaru, akka ten-id-nṣewwer mebɛid. Ma d talemmast n temdint, akka tettwalim, ur teqwa ara la circulation, tleḥḥu kullec akken iwata.